La lune de février. Une pièce d'argent dans l'immensité sombre du ciel. Elle pend, lourde, ruisselante d'une lueur éthérée. Le monde se rétrécit sous son regard. Les ombres s'allongent, les secrets murmurent. C'est une lune d'une beauté austère. Un vent glacial mord, mais la lumière lunaire offre une étrange chaleur. Elle illumine le paysage, peignant la neige d'un argent surnaturel. Les arbres se dressent comme des gardiens squelettiques, tendant les bras vers la lumière. L'air crépite d'une énergie invisible. C'est un temps de réflexion, un temps de transition. La vieille année est partie, la nouvelle année se déroule encore. Et la lune, observatrice silencieuse, veille sur tout. Depuis des temps immémoriaux, la lune de février revêt une signification particulière. Les peuples anciens, à l'écoute des rythmes de la nature, ressentèrent son attraction. Ils se rassemblaient, sous sa lumière froide, murmurant prières et légendes. Des offrandes étaient faites, des sacrifices accomplis. Les danses imitaient le voyage céleste de la lune, cherchant à exploiter sa puissance. Ces rituels témoignaient d'un lien profond, d'une révérence pour la danse cosmique. Aujourd'hui encore, des échos de ces rites anciens subsistent. Des rituels aux chandelles, aux incantations murmurées, on recherche encore le pouvoir de la lune. Nous allumons des bougies, nous attirons la lune, nous recherchons sa sagesse. La lune, muse céleste. Poètes et conteurs sont depuis longtemps captivés par son allure énigmatique. Les mythes tissent des récits de divinités lunaires, leurs histoires gravées dans la lumière des étoiles. La déesse grecque Sélénée, baignée de clair de lune, poursuivant à jamais son bien-aimé. Le dieu nordique Mani, pourchassé à travers le ciel. Ces histoires, transmises de génération en génération, reflètent notre propre désir de connexion, de transcendance. Shakespeare a écrit des sonnets à la lune, son pâle feu embrasant ses mots. Les poètes parlent d'amour et de perte, de rêves et de folie. La lune devient un miroir, reflétant nos désirs et nos peurs les plus profonds. Un jour, par une nuit comme celle-ci, je me tenais sous la lune de février. L'air était glacial, et pourtant je me sentais étrangement vivant. Le monde semblait s'être tu, le seul son étant celui des battements de mon cœur. Et à cet instant, j'ai ressenti une connexion avec quelque chose de plus grand que moi. L'immensité du cosmos, le flux et le reflux du temps, tout semblait converger vers ce point unique de lumière. La lune, une larme d'argent dans la tapisserie de la nuit. Un rappel que même dans les moments les plus sombres, il y a toujours de la lumière. Et aussi longtemps que la lune continuera sa danse céleste, il y aura toujours de la magie dans le monde.